Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne namai keriekeu zie 22 tingkum 2025, sum mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Nagaland ge Kohima Press Club, KPC kedeirei nsa raume ne lung 24 Foundation Day wangchangbe tattibe hemamai ge Angami Public Organisation, APO me gu hall Kohima gene peting wangchangbe chitau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige veteran journalist zaine Sovima Village Council gu chairman ne nguatew gai lei ze acheu, zai special guest ze Sebastian Zunvu ne chang gai lei ze kacheu lei. Zaine chige special guest chang ze wang gaibe peu Zunvu ne sa ze kedeirei nsa rau pat ta dibe za chuna ting ge social media ge kedeirei nsa paume zaine videos kateleume content creatorsme ki sang dibe ziegene lei ze kacheu lei. Chipau ziegene KPC me ze du Department of Information and Public Relation, DIPR me je helak ra hangge rang gai de lei ze acheu de lei. Zai pa ne sa ze camera benai mi gu YouTube channel bambe gene kedeirei nsa paume journalist tingmuî kat gene changchi lak lei ze kacheu lei. Zaine Assam Karimganj District gu Civil Hospital ge tattibe keriekeu hezie 20 mai ge kanram ze kateleube peu Doctor Debabrata Deka hekimpum gene mpuakkeu ze chai di de lei ze kacheu de lei. Zaine Doctor Debabrata Deka Karimganj Civil Hospital reheu kimpum gene mpuakkeube ze tattibe keriekeu hezie 20 mai tingmuî se du mui ding gene lei ze kacheu de lei. Pa kahezambe kelo ze teleu chi le ra hangge emergency treatment hangge Silchar Medical College and Hospital reheukime lang gai de lei kagene pa keringbe nripat lu mak ze zenai keriekeu hezie 21 damai tingchua gene chai di de lei ze sa lei. Zaine North East State ge Manipur, Meghalaya zaine Tripura hangge state beipen chi gaibe tingnaimikpui Statehood Day wangchangbe nzenai keriekeu hezie 21 damai ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Manipur, Meghalaya zaine Tripura ge bamme leine je misuibe racha gaibe sam peichang gai de lei. Zaine Manipur, Meghalaya zaine Tripura hangge state beipen chi chak gaibe Statehood Day wangchangbe ze henai kum tingkum 2025 gene lo 52 de lei. Zaine North East State ge Tripura, Manipur zaine Meghalaya hangge tingkum 1972 keriekeu hezie 21 mai ge state beipen chi chak gai ze state chang gai de lei ze acheu de lei. Chipau ziegene Tripura, Manipur zaine Meghalaya ge tingkum sangne keriekeu hezie 21 mai ge Foundation Day state beipen chi chak gaibe tingnaimikpui wangchangbe peting chi tau gai ze kahangi de lei. Zaine North East State Meghalaya ge BJP me ne wang rabe District Council election ge Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC benai Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC gene ntaramme candidates me je nzenai keriekeu zie 21 dam mai ge rangba gai de lei. Zaine Meghalaya ge henai kum District Council election bam rabe ze wang rabe kenakeu zie 21 mai dezaine bam gu lei ze acheu, zai result ze wang rabe kenakeu zie 24 mai ge liapat dai gu lei ze acheu de lei. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne nzenai lo 53 Statehood Day wangchangbe peting chi tau ze kahangibe ge pesam sabe ge sa ze mâ ning wangchang chi lakbe zaine ning mau dibe ramme za â ntau nsam lu ze sam kahekibe gene tew ntia ra lei ze acheu de lei. Zaine state ge hezat recognize tew lume leine â suikat lungkat tew ze lung nsam ra lei ze kacheu lei. Zaine Assam Dima Hasao District Umrangso ge Dalmia Cement Factory building kateleube gene tâtewme mina hangkat mpuakkeu ze chai di de lei ze acheu de lei. Chipaupeu ze West Karbi Anglong District gu lei. Chi ki tâtewbe bam gene mpuakkeu ze kahezambe lo ge pechu kelo ze Nagaon reheukime teitat de lei kagene pa kahezambe gene i pelak ti ze mpuiki gene chai di lei ze sa lei. Zaine Nagaland State gu BJP President hangge tingtie ge pung ze bambepeu Benjamin Yepthomi ze zenai keriekeu hezie 21 dam mai ge kelang gai kakdai de lei ze acheu de lei. State BJP Head Office Kohima gene Benjamin Yepthomi ze Nagaland State BJP President hangge kelang gai kakdaibe hige Zaine peta bam ge tew ntip kaibe hige BJP gu leadersme, Nagaland gu Deputy Chief Minister Y Patton du, zaine PHED and Cooperation gu Minister peu Jacob Zhimomi du wang gai de lei ze acheu de lei. Naka Benjamin Yepthomi ne Nagaland State BJP President tabam pung rabe ze henaikum tingkum 2025 gene chu ze pe gu tenure ze tingkum 2028 ria lei ze acheu lei. Zai chuna ting ge China ge lumsang ze bambe COVID-19 herarit ze kanzube human metapneumovirus, HMPV herarit ze Assam gu Guwahati ge private hospital reheuki gene kechîngme kesipai pe tingkum 75 kau dage nîmpat de lei ze acheu de lei. Zai United States kedei ge Indiame penui dage leisi ka'nchibe du ga ze pese hingdie makbe gene lungme mina 18,000 riame lamui lei ze acheu de lei. Chuna United States kedei ge Indiame pese hingdie makbe gene lungme mina 18,000 riame je Indiaram ge besuitewme ramme ne Indiaram ge penui kime nguwang dai gu de lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.